Zordi zour, kan nou pe al ver eleksion zeneral, ena boukou dimoun pe koz lor aprofondisman demokrasi. Anfet, nou bizin dir boukou dimoun pe rabase lor aprofondisman demokrasi. Parski premie zafer ki'nn arive, kan Ramgoolam avek Bérenger inn koz aprofondisman demokrasi, premie zafer zot inn fer, se sispann parlman. Sispann proroze, met delay, tousala, zot inn fer parlman pa sieze. Alor, li enn zafer ase grav ki'nn arive sou enn koze aprofondisman demokrasi. Anmemtan, ena bann nouvo parti politik inn sourse partou, enn bon nouvel enn kote, me lot kote, kan zot, zot koz aprofondisman demokrasi, premie zafer zot vinn fer, se zot vinn dir koumsa bizin limit nonb manda. Me sa, se pa aprofondisman demokrasi, sa. Sa se, koumadir, ou pe met enn dekre parski ou pena konfians ki lepep pou kapav tir kikenn. Me dan lalit, par kont, nou, nou anvi enn veritab aprofondisman demokrasi. E les mwa explik enn fason ki nou anvi li, a. Sipoze nou definir enn definision ase itil pou demokrasi. Degre demokrasi dan enn pei, se degre ki enn lepep kapav kontrol gouvernman, kontrol kabine, kontrol premie minis. Oubien, si sanz konstitision, kontrol prezidan, li pou pli difisil ankor. Alor, manier ki sistem la ete aster la dan Moris, se nou elir nou depite par sirkonskripsion, ena 70 dimoun. Alor, nou elir bann depite ki pe reprezant nou lavwa. Li enn form demokrasi kot nou deleg pouvwar ar zot. Korek ziska ler, ena sertenn zafer kapav deleg pouvwar. Me ki arive apre sa? Li pa depite ki nou'nn elir, ki al elir premie minis. Pa sa ki arive, kouma dan lasosiasion oubien sindika. Seki arive, se prezidan, nou pa tro sir ki manier li kone, me li, li deside ena enn dimoun ki kapav kontrol enn mazorite dan parlman. Nou abitie fer joke, dir koumsa, si enn li get lor kolonn, li trouv lafis, lerla li nom sa dimoun la. Ek reelman, li pena enn eleksion, alor prezidan, li sipoze kone, li apel kikenn pou fer premie minis. Alor li nome par prezidan. Savedir li pa enn pouvwar depi lepep, sa. Enn pouvwar ki'nn travers par prezidan, ki nome par parlman. Savedir li bien lwin. Deziem zafer ki arive, se sa premie minis ki nome par prezidan la, li, li vinn nom so bann minis. Lerla zot pou gagn bel saler, tou kalite privilez, loto, mo pa kone ki ankor. Ek zot depandan pou sa bann privilez la lor premie minis. Alor, ou gagn enn parlman kot ena 70 dimoun, pou lemoman 69, me maximum 70 pou lemoman. E lerla, dan sa 70 la, ena swa 24, 25 minis sak fwa. Lerla nou ena trale PPS, enn lot ziska, sipa, 8, 10. Ek lerla nou ena bann dimoun kouma chief whip ek bann lezot ki zot gagn enn saler ki depann lor premie minis so nominasion de zot. Alor, nou ena enn lexekitif, enn kabine, enn gouvernman ki dominn parlman. Kone dimoun dan Moris kontan fer konparezon ek Lenn oubien avek Langleter. Me anou fer enn konparezon, sel konparezon ki montre nou enn defo terib, enn eskrokri intelektiel lor ki ete parlman. Dan Moris, pena enn parlman. An Grann Bretagn ek Lenn, par exanp, ena plis ki 600 depite dan sa de pei la. E zot kabine minis li mem grander ki Moris. Savedir, pou 600 depite kontrol 25 a 30 bann dimoun ki depandan lor premie minis, me li bien diferan, 600 kontrol 25 a 30 ki 70 kontrol 25 oubien 30. Dan Moris, nou gagn 35 dimoun, savedir preske enn mazorite ki, anfet, depandan lor kabine oubien zot dan kabine, zot depandan lor premie minis. Savedir, lepep ki'nn elir bann depite, nou pena kontrol reelman lor kabine minis. Nou perdi li par sa sif la. Alor, dan lalit ki nou pe propoze pou Repiblik Moris, nou pe propoze ki dabor ena kat depite par sirkonskripsion. Savedir, pou ena 80 first past the post. Trwa pou Rodrig, ek enn pou Chagos. Sa reprezant, koumadir, Repiblik Moris. Lerla 20 par ki nou elir par enn sistem proporsionel, savedir dimoun ena enn lot vot lor zot biltin, zot vot zot kat kandida, plis zot vot enn parti. Savedir ki parti so vizion ar lekel zot dakor. Ek lerla sa kontabilize, ek lerla seki gagn plis, lerla so bann kandida ki poze dan enn sirkonskripsion, zot nome par komiser elektoral dan lord ki'nn propoze par sa parti e ki'nn soumet ar komiser elektoral. Alor, par sa fason la, si ena 104 depite, ek tou dimoun bien trakase ki sa pou, kouma dir, enn gran depans, nou asir dimoun ki sa depans lor sa ti bout Leta ki demokratik, ki nou kapav kontrole, li 0.2% depans lor Leta permanan antie. Savedir sa ti bout ki demokratik la, fode pa nou krab, fode pa nou per pou depanse lor la. Enn kote. Ek deziem, bann minis ki gagn boukou larzan. Bann PPS ki gagn boukou larzan ek depans lor zot. Nou, nou pe dir diminie nonb sa bann dimoun dan lexekitif. Alor, enn parlman 104 ek enn kabine minis 15. Lerla, enn sink PPS. Sakenn okip kat sirkonskripsion. Lerla, sa pou reekilibre sa pouvwar nou bann eli lor kabine. Savedir sa pou enn vre aprofondisman demokrasi. Me dan lalit, nou fer apel a tou dimoun. Ou kone, si ou servi ou vot pou vot Travayis ek MMM oubien bann MSM ek PMSD, sa ki vremem enn gaspiyaz vot. Parski zot anvi gard sa mem sistem dominer la an plas. Si ou anvi enn lot vizion sosiete, nou, nou invit ou, pa zis vot lalit, vot lalit, wi, me osi zwenn lalit.